Tükünden gündü köreçiler. Bihigi bu günlerge literatura tuhunan kepsetti bir diğer. Bılırgını homoyaçılar da tuhlarından kepsetti bir. Literaturaga sığınnağ, John, tiyatr tuhunan kepsetti bir. Össe bir dikti ki oların aspıta Popov Pyotr Nikiforovic'ten. Oyunskay represiyalanan ölbütün kennetten eti tör dönüs sıllardağa. Prokuror, onna bollağına yürüs kurduk. Oyunskay Ayımnetin tahariqa, ayımnetin represiyalanmatağa diyen hennik turorsan hırk-hırı büt. Kihi barete, 10 ton, hetere notu bete emye olus keregay jılgalanmıt. Kihi tuğunan kepsetiyek büt. Bu berige kıttallar. Tat-tattan törüttek prozaik Anatoly Slepsov. Saha Narodnay Artıha, Hebeskay Soyuz. Gosudarstvennaya bremyetin laureata Gerasim Semyonovich Vasilyev. Saha Narodnay Huryatchita Chinchihite literatura tula elbah paya materialları munyar bu nahalbah suruktaq bichiktaq bu detigar barıttan süskü mıttan bire bitedu masına kuzava kenigalaqpin den atır Semyon Andreyevich Popov tomat onna Rustam Kajinkin kinetton bu Pyotr Nikiforovich Popov tuğunan hanga ağan bille onna Nikolay Alekseyevich Луginov, Хаха Народной Хурячита, Россия Сурячиларын Союхын үрдікі хүбетін члені. Пётр Никифорович Попов туғынан кепсетебіт, онына сығыннан әттәк. Хәріге баран өлбіт тайым олық чугас табары хәбіт. Онын дағаны, ол иебінен дағаны, онына ағыбынан дағаны олық чугас табарыстыра, тоғдет әқытымен жонларым үрістер. Оны бұ кай кірттақпына үйәбілуге олғағана олары бұт, онына ем худия. Onda bollağını tötteğ, besteğ bolum, radyolar dügar, telefon turar, ol tırılı tüyar, onda bolla men süren tiyen ılabın. Papa, açıkı bötürü, er yer deyibin, onda bollağını ihiller tülü. Dünyaşa baranak bu meygin yöğütte. Minkinin açıkı den at tavıp pardılı. Hitinlik Allah dey veren, külen veren, onda ol tügenikini bete örü hanat açım yağı. Studiyenli dağırıt tağpına, açıkı. Попов дилгатын онна кини кахандагыны тостубатак олох модун ханалах кихи боларын тогунан бүгүндө кепсетебит. Диктетинин Пётр Никифорович мен жаным билер бихекат бактык алды табыт сылыбыт кихи эбит. Кини суут эгетигер кини үлелен прокурор дабыт ингенебит кихи. Кебайге эмие үлели хеллебит эбит. Следователь быгытнан прокуратура следователем быгытнан. Онна кебайге бактык хеллен аяннан. Ол мин жомор хонан сүтен. Мингин кыл эрдак биттен көрбүт кихе биткини. Диктите бар онтан же мин улаатан саңа хурьячы болан Пётр Никифорович туһунан жестер баллаам ди. Онлук кихе бар эте оюнускайы кини туро сыбыта аамбастан кимде өрө көрбөт кемигер кини. Оюнускай суттан матага эхеге оюнускай айымнеларын репрессиялер бырап кыт суак. Оюнускай төньяктак осколага үйрөтөлөр кеңин диен токто юридический основага суак диен кини сурук суруян официально Москва генеральная прокуратура кини анан приемге кирехеллер. Анраки юридически сөйлөр, эгер республика баягы көрүгүтүгө дий, ол эмне дикти. Анраки эң эмне билбеп балар, подробно хан. Анын токтогон оннук основания уактыр. Анраки. Онны тибинен кинесе турарсар, он тугатын баллана жа бетире жондорун олак атан кайда коюнуз кай. Оскола атан ньо айден. Олак народ эстеген курдук сыналан. Жек жон эсаната алжанара кедерги буулара. Олақ дикті. Кәнікі өз кәбі көліне бихан өссі сетері өйдәп әппіт, білбәп біт, итіннік кейіттен олақ ұраты фантом оған олар әппіт, анығыл әттәққа. Иннегінен ол кінне көгілі үліяқтара барады. Жақата бәйтін әккіретенлер олақ өлетіттен ұхылдан. Қата иннегінен кіне аны фольклоры қомыяр кейі болан. Народнай Творчество олақ керексенме кеме, қобуйдын олақан әбетті. Ол кім яқыда туғата хоқ дейлі дейін, отчы тағы бұлағың сен алаң. Бұта
Devlakan suallak diyalı olan takkar. Samay Norvat süten erer kulturatın tuhgar oksuharanı. Eduard Alekseyev'ten old sağına oluq eder kihini. Kepsen bu manna kabargır yata kanına da umnullu bud keme. Bar ühüre diyen etediler ki. İti cerahine pide di. Min borobalından körbütüm dağına kihim meyene omas ıllabat yata kabargır yata. Ol süten erer kemeger Ignati Şirepsovka'ya taharar ballağıdı. Onunla İgnatin de onunla kapsir, onunla bu mantığın ballağına behigi bılırgı tür kültüratın kıtta sibes tek bitin. Ol sana çökim de onu labat tuğun diye taharan. Ha çugaydı gitti suruttaran. Ol Alekseyev'in emye fanat. Onunla nuğuşuna tematikar septi beher bolanca onu suruyan. Üyet iten, bir sakalar gelsin bir itinlik kültüre var diyen. Bu ulus ulahan sığınlay cayı boğalar. Onunla ziberevi kini sorunla emiye sübeleyen. Sorun eminir gütüydür ki yeden ki boğalar. Can o sorunu onluk ki var ziberev var diyen. Suntarga anan üyüten kini tılıptan. İnnegren de ziberev itinlik. Ören yıllan takkar ballağıdı. Nurat ayımcıda kanına dağına sergenmek kemiger. Ya Moskova'nı Moskova'ndan, ondan daha çok öyüydü. Moskova tuhunan toyuğa inine kemiger sorulan, kemiger sergenen. Daha çok öyüydük takkı bıta. Bastan bir şey bittiger ballağı, onluk oyunuzkaya turası kehi diye bittir geldi mi ya? O kehini kördürerin ele diyetim. Onu bana bildik adı bipper. Öce, o kehince bolarar diyenler mi ya kördürdüler. Min ola kadar bolla, otuçcala kadar kehi bollağım di. Onunla minge kören baran bu. Unu otu barıttım bar büt kehi. Mingin kıhıl oğunu kör büt oğuta. Suriyatçı bol bütün körsek el bütün. Anan üles bütün ulan suriyatçılar ettiler. Ce bu eğinin naha kere sabit edin. Onunla doğrusu kaydıları simitti bir kurduk. Kıbıstı bir kurduk bolla ya. Ola kıtıran kağılla bırakkan. O cemiye cikti tügen. Onluk ulahanlı kanıllar evet bu suriyatçı diyeni. İti kölüyeni. On tam yaka kanını göre sekretli kumağların, kağılların. O dinlik canların ha serener bol açılar. Padaziri içinde. Kadıda göre miyim bu herde. Tokka da sığına hokpun. İnyeğine deyin ha çıkaydı kapsa pipit. Onunla min sağmay gen tuttarım diyen. Pazarış diyen ne fondatın gar üleli heli bütüm. Halayatçılardan bir destek var ya, onu olukta abutum, benim ne abutum. Olunla kini saka çuluğu canların kıtta, sapron danilabı dalanı kıtta, bir ispi hakka kiren, uan kasereki, çorbatan kinlerge bir yemeğe kurduk. Oluktan bir büppet. Ol bir yemeğe diyen atın, kini bollağına bu, kihi bu hıytından ammastan min ilibatta ukastu tuaktuğuca onluk takkı bıta. Ben onun daha bilgin ağız bütün kendine kent tuttuğunu bun. Onunca bu uluççılak ki saka literatura tıgır ere diyen bu da saka cılıkı tıgır opsiyonan uluhan gireyi ceskay postupak tıran orbu. Bir on 5 yıl aksınca oyun uskay buridahın uhullar. Ottan bu açıkı büyütürü soyolahı şimdi bir salkanan barar. Bu abatın körbek kündü. Bu sebeskay soyuz ıhıllıydın törde itinte sağlam. Vinesne razbiyatka, vinesne sebes ol 200 institut ületin tümüge bu manlık. Hem bir olar ibat. Vanna hem bir norotu bu sistemanı, hebeskay sistemanı utarar kına. Sualları kağılların kebiheller. Bu cikeyleri görmek gündü. Ol tümügerce bu bir ıhıllan toğullan bu bugün olur bu. Krahdjan itabın manna jukuskay gekellak petine bötürge tühebit. Pionerskay ulsa olurur onu hoğu toqnar. İti bötür toğu kergene hoğu iden. Toğu oğuları hoğu iden. Hağarbatlar eti on ton bollağına ce bidde ol kapsa bittere jonlarım. Dergar tonna ha krasıbay kihbete oloğu bahnay. Törütlerinden kulubalar senlere yetinen. Çöy bay kergenine habit. Ol kergenin kendi soyu ola herkemlerge bütörü utarı hurttarallar onunla bütörü bütünlüğü getir ol kergeni. Manlık hangarda manlık tohtata diyen. Onluk çatanlar büt kergeni. Ondan alatati
araksanlar örbeker gene hoxijan baran bihenin çugahgar ikisten kergenlenler otan uşa saha ıratan kallaydı. Andrei Savich kantan bil bite bite bolla beter Nikolay Alekseyevich bite duti bihi jebiterinlik barın bilebin ontan ite toğuan kasıllaqa bite boluy. Brastı taqqı bite gareti. Brastı toğuan iki hılaqa. Onna ol brastıttan камераға кепсети өйдөнөн калбыт, онун ол сюжет өйдөнөн калбыт, онун Моте Корнилова ойнобут. Ол маган береткалак бүтүр кергенин, онун ол кергенин таңнарам берен. Келин ону билен кергенин кайга барар деген курдук, театрга турорбут. Это онун Моте олох кихи куя хатыр катанан калар, кагыта. Калан калбыт миха еден система бу тапталы урускаллабыт түгене. Герасим Семенович, эти спектакли дюгунду, эти сюжеты келин Лигантьева мяонь гудюбута. Тонг джонго бэлэ хаптахана бэрагам ба хамар дай. Ага, бэ. Ото, он ойдан хаб, мен ол он ойдан хаб, эти спектакльта. Эти ол күштах па эпизод это, бэлэ маннык тонг джонго бэлэ уран баран, ол ойдан хаптахан уран баран, бэлэ онан хаман туалекка баралат. Ол Ол мимия ол бедин да мына ханнары бар. Андрей Саш жакка дикти символдору туттар ди. А, нар символдору. Кийинен дала халалын ден еден ди. Вот ол колборун көтөрүм кергенден ал дала халаннан нар кинине мет ол мындык сыйдактар эди колбор. Тон Пётр Никифорович харагынан отон олох минус 15 тухастыта. Онан сыйеннер кинне херигал баттар. Ага, ол кемге декенни биле следователинен таккар, оннотон Юнскай уңа лийте дадары көмүскүр. Ага. Икки төгүлдөн. Икки төгүлдөн де билигин Рустам. Пётр Никифорович ката таксыбыт хогото кереди киниге бу. Мантан атын бок, манда кини бәйтү суруюлары ванна агаяк кине тухуна суруюу бар. Оннотон ачатагы кемге колоно хуок. Олак улакан Kaptan bizi kurduk diye ölünler. Dolayısıyla tasa samay sütür kayan durarken onu kini bete bili hakonu şu gayi bettik bilir bu olan birinin kemin onu hidda kutallah hidda diye eremet keme gönen baran sokonu bilir jontan niye bunlar hakus kemlere bahılak. Niye gönen ol kini öttüger diye anya bud bolon setgen olihin qayınlı bataqan in bolon setgen de daso da huru yutugar manda bar Nikolay Seshe pitin kudduk bu oyunuskay tutugar diri tibetaga inyegandan buruyda bolara tavullu bat diyen ana ti aras sirge bartagar tiyer bu vapuruhun turursa ana bu SSRS prokuratura tagar Moskvaga şeyinin dinke hini köster ol kehe eterkin yaqa kazaqtar emi inni kudduk kehilaqtar ete ол кехилерин аяр өлөтө. Наха улакан суалталак, иннеганан ойгунускай эгемия ондук тилинер якадын сепкен. Иннеганан төттө гүлдән бу ойгунускай айынмылары таксык тактар диен сурук суруйтур. Төрдөн хәтте халлакка бастыгытын хурыер, антон төдө нагас халлакка ике тө гүлдән хурыер, ул үннүгө ванна алтынга ванна биһен үч халлакка. Суруйтур. Кемнерин дагына Ulan kurdakı hiddak sütü kemler. Sütü garakan kemler. Onu kaydak iti surugun ihin kinini toktatan kubis petaktara tol. Sokoğunu biler bu olan olan tukatından kiren. Yani ikkihinen bu olağına oyunuskay saratikleri kinini hepkoy gürcanların açıtağılga da bar bollaktara di. Yani olar öyüllere bir kinini. Manlı kolu bura kinli suvuluskay gitta kapseti ite kini tuhunan aktiyata hiddak usugay. Oyunuskay кайыга көрсө хүтүн тохунан кини кайтан калдыр бутан ген. Анын ти мене кихи итагаян кепсавет түгеннерин биринен кини кай итагаян кепсилдере бит. Бири түтөн боллагына төттүрүтүн барда херек боллага же. Аннагыр ойту билиянне бүтүн күндүк ол келгене доктор боллагына кими ха кихи итагаян сөбүлген. Кими ха рахим бири итагаян кынада айяха ме кимере итагаян нада. Ачыгына жылан сагыр якамсы курду. Самай төрдө того итиндикини биринен кирен бир батагай тукадагана, иккисинен боллагана кайдак кандан тугутан акастан матагай диен.
Aras, engin aras ugayından ol urut çolbağa taqsıbıt oyunuska yenilardaq nömerin genice engin aras kehinden barından bir yere hata degenden ontukattan bin akastanan degen ontan beri jaqtaldara uydan degenden arahına barından kirediler kiniye qoloq ana menen soyulahlar bultahlar oloq oloq sonlarda hallar evet ona oloq kiren bermet evet ama bastan ülelirin sağana araha gornaytan sağlan ülelir onna bargan innine Kenya'da prokuratura kırcağı söylehetlere alğan ütalları gar. Kuru kırcağı tutuhar bol, ondan kahanda kalbağına bat, ulari bat bol, olay yigin kuru büyüğe diyen. Eten kallar bütler edik. İti arangan emin üşedi bilbet arangan prokuratura eygetin gınan baran ikanlık bağırır eygeğe çakçı sıhanak, çakçı bu iş sürekteritten cignak prokurordur diyen boğuları du. Anlık boğuluk tahtarı boğulu. Kene ol soğulu tutuskup olan, Kini kırcığa kıyar, kini bir an beş sallaka eti urak taksıvıt surağın Jukuskay'a işçiyalı ministerisi ter hedenere biler. O gönden baran yüris pollağa di. Dokumanın kod diyor. Dokumanın adı diyor. Onu ekere tiyen Moskva'a tiye barar. Onu tiyen bilbite elbaq bağayı suruktar bağlılar ebit. O suruktar Moskva'tan törtürü atıl kalanan, manna Respublika prokuratura törü atıl kalanan öpete hoq hıtalları ningen onu biler. Ondanca kalin Suriyatçı soyuhugar bile bir gepit protokollara, bir Respublika prokuraturata taharbı pastanı bileyine de o bir gepite bütün müteti bir hın bir sıl bütüte, aksini bütüte, onunla bir hın altı hıl sağlanı ütügar. Barta bir gepitli bütediyen, onunla mağnaygı ayımlılara, radiyaga mağnay üsat uaq tennek. Ata hola uaq tönleri ağıllı bütara diyen, ondan ikkis ağıllı ütügar. Маңнай атын солын бу ким қоханы ген әтәм барамнар ақпыттыра жа мантан ола сағалан мұта бұл ойынстан нұротығар төнмейті деген кені бәл оны күтті алық хүддәқ шепетелінендік хүддәқ бәйтігер чуға атан тарастық ұлынан жылатын тиғағар дері тердебік кеге біткен мен бастықы қолғыра олыған үйді өлім кене қатынлік Республика прокурорын солбиятчыта алғаны тарыгар кырджыгы тутус, самай кырджыгы, соконнют самай өрі кырджыгы тутуға, қоча өзен оқтан берен қоға. Қағандағыны ән бұ соконы тары барыма, кырджыгы тары барыма ден. Әтен, ол нұтча кейте, прокурор әтен үйтер. Кенияқа ол олығын ұстатын тұқаронның ұстыновқы бұғылар. Ota ol şeyinin etiyte hem bir kenyaka tötürütün mehaniyak par sanatın boğur göpbit. Bu sokon bıgıtnan şöp, ol gınan barın politikeskay vole diyen bar. Bılır gıttan bıyıl gıdır. Onna ol sağına komünistere te uyağallar bolan barın oloktoğ bulaskın hal bak voleni beril. Oloktoğ bulahın bollağını barıtı utarı bollara çok kay bollağı di. Kendileri tüyeren yeter bolla. Oyun uskayı sığa represiyelenmete, engin nabite, onan barı tüyeren yeter. Anı duran oyun uskayı utar bıt sığalay institut. Ol canlar bu kıbarı anıgılı ettekka represiyelen yektek bolla. Hadi partiyanı sığa ugayga ugan bir bit. Canlar üleler kalanlar. Eşya kandidatskaya suriyalılar. Doktorskay suriyalılar üleleri gör. Onunla oluk bu kendiki şattı. Onu sılga diyeri utarıta tursuğa barıtıgar. Dekeniler avtoritiyat bu alan suriyalılar barıtıgar. Suriyatçılar utarı sistemini utarı. Ottan dağdar cilatıgar bollağına ce Nikolay Kutskay. Una haulahan urollak. Nikolay Kutskay bollağına zastava naçarniga. Kapitan du старший лейтенант болыктак. Званиялары обычный армейский званиеттан будан үрдүкү турар. Оттон маннагы КГБ болбатак. Министерство внутренних дел солбиятчы так КГБ линиятынан. Үлеер кетене старший лейтенант курдук. Ол сагына. Кене болганы жиңнак пограничник болады. Жиңнак. Ол кеде дадыры кемискенлер. Лок. Ол кенне улханык саллар Bulbuttara. Ona kiye nuçulu yeden tıllak dedim. Nikolay Kuskay. Biler cana kıyar cana. Bu canların bala sallar balaktır. İnnenin dağdara lok bilyanı butta. Onna bihi can mutca olihin. Naha şu gay dikkini yakası anahan. Nikolay diyen de şu gay ki. Higin diyen çara anaydan etellere. Onna bulka birge illahallara bitkinini. Beylerin kıtları. Bu balanı samay ulahan. İtiraz belirte. Bilini ki ne sultanın rolünü bilini. Ano papo bu soyu olayı
samay bastıkı kırı karakterinden körüyüte bastıkı herakaçilere iti dağdırttan kiyden kaldı. Ondan bilinde oyun üstüge tiydikir bu katın oloq karandas kalın diyen. İti de politiyiz kaytu akka. Antolit? Oyun üstüge jatıgar oğa hacamın hamay diksimit tüge müne dübün uçulgu uçala hamay bitu bulunu. Bir tuğara brahanik kemigar kujagasan aspot ubay bungta oyunskoy tuhunan duvar mekhi bo buda tum derem nemi to pamyatniga turar to oyunskoy bit dem bola onda je o represiyalem mitin in tuhunan kepse pitter yedin bu da hibigine ikkadda man olar onlar kepse telle onu min işte ma kadda kadda gay bu oyunskoy bit demi dolu ki hemi da bu da işte toyne hünne ho oyjemin naha sohoy butun onu ontukam tür bir töve havan kalbut hadi üritte yılı ebitkemi doğmanlı giden ol cayılar him birini kalkanan baratur buttura git emi yeste akudla hadi kendikinden de bu tatlıları yürek kal battıra gidinlere barata kadınlar hemen emi bu ben hastalığı aktar bir epiperdi kıcı onu kebiteyeceğin hana sohuyer incunlar bağlar bir tabarım emi Ağın ette Allah'a bu manna yürekha tuttası bu yok uske gavuna onunla o tahtatın bilenler egzamini tuttar bunun için ıbataktarın kepşe evdirimi sohuyan dura bunu Ağın ette Allah'a da onun var bu dedim benim katı bu eder gazalı kırattan hağlamın yüremi pulamın onu hoca tüvespeden gınan bırakayım bir bu ol kemden jeyilere rahatlı bari degen bilebin istem. Ayı xabar etip atdı tip oyunskoy pamyatnigin oqqını kepsene. Bari ta ha. Ağam qatıs qatır bari ta ol bir oyunskoy ol klubka ne turar postamentna turar pamyatnik atı qatıs qatış bit. Ondan anı bile ije bar butların körebin. Onna ol postament quranaq turar bunlar. Ondan ol pamyatnigi bulana delberi bikke bulawun diyem bar buttarın. Ondan ana agam qatskanın tinden köbür bu delberi bikke turar. Onu ol agam tispo qatskadı bar pamyatnik turu tatutta. Onun bu haddan manna gijin ıytalahan hayan köbürüm tuhtan bir gipsegin pamyatnik bu hava hanyan ol çökkä fondatı bar evet. Ol pamyatnik. Aha. Onu atastahanlar buttar. Onu delberi bikke turar. Adre Avrupa'yı hoş çıktılar, in pamyatikten edildi. Onu da onun ağır pamyatikin kadar onu koyulas puttere bitti diye adre mi ekiyeceksin hanir o çıktı kendine. Bilinmiş sisteme min korur binen işte yürüyüşü ettiğine bile hakon baratın emi kıyın körbe kullandı. Kiye iğgete bir olup bu iğgete ha kiyin onu barın pıyın pıyın çimpıyın Hukuk emek ayın körbet, onu hin uçutuğa kemlerge obşi çilavistika moral egin din panyatini tuttalar bulla. Bilingi kemge kelem bar onu tukay bu soğuk bolla bahala. Töret bu kua kaydaq furul uğday donun bar ıqtaq diyan, kaydar ustanovka hıccar inyan. İte diginan hin hudurgu da hoğus diyalarga eme inler tügenler bir bu bilin hukuk tuttan bağ kodumun biyem körü. İti delberi bikke bar pamyatnigi hornum olan bu Hamay marınır, oyunskaya marınır, pamyatnik diredi. Semyon Andreyevich, Anton Pyotr Nikiforovich bilerdi ki, huriyatçılar da sığanların kene yağı bilerdi, onun albağı kalıspıd, bulbut, kehide. Kine sivastan, Oğuz Ulağın, dehe bir dört istoriye büt, ıstırın insanlar arızlanlar. Polatini siz oyunskay, Nurut Östağa atır bütüger, bastırı kımızkali, Pyotr Petrovich, kimep, onunla Dimitri Petrovich Lazarev diyen Oşatay derken canlar Moskova'da kinigaz da atıstığı diğer karakterin rilihi canlar Uvaydıra otuz ette lağa kalı hajjan kinigatın kölbüt Koramaran turallısı bu suhidirin karamaran O kinigam içüveyi doyulak bu usul yaktaydı Onta hatır otuz akusul bulatı gittir hatır bulatı Kinigatın toktutun Armanın ruhidirin Kinigatın toktutun diyen Manlı bu oğla diyen Onu oğlatlar değdir canlar da Uvaydırın naha haybıttır, köt tuğumu, şiddet kolum tuğumlar bulur. Batı matrisa tühür bittir, kordoğun kumanı patladı, şiripten. O tühürün maranlar, köt altta kırık duranı, 200 dakika kalanlar. Epeymen bu anlardığın, Pyotr
kütürgüs lazırap, arkayıp kajan tuttum. Anı sorunca, tüyarımı kajan olan kutu yuktağı dediye. Uvet bükini teki yahtavır hüydeki ipap olan cemaranlar. Gobrap olan kutu gönü, midde bak oğa ılanır uğaldılar. Midde bak oğa nürgü matı bıratı boğulur diye. Hepti. O da matı takıldır bitti. Kuru onu, o kedigine taharın derir ki, oyunuskoy olan kutu turu, yitin oksu turu, oyunuskoy turu, ayak onun manlıktılığı, kültan etpit, eldey. Oğlunu o kendine tahara açıp uzar bana. 50 yukan bir biti buldular. Aydar biti buldular. Hocam da kayılırlar. Tutu yedin. Ne yolu bu? Onun için 50 yukan dağınız. Sonra kırıkçı. Şöyle rütler bağlılar. İkine mollana. Tüyünce 900. Gördüğünün düğüne 5 yıl dakika. 5 yıl onu düğü tüyük günü gör. Nasına nüfet gelir gör. Moskova'a. Isırı sürü açının soyuğun anal bunya bulbuta. O polozeni 900 litre dur. Oğlunla Dağlağıtın orbuta sorunum oldu. Bir uvay bit epite oyun ıskay suuttamatağa, oyun ıskay buraya huak, aşina ayımları teller kemleri kelle, ayımların kirigana tahar köhep oldu dientuletti. İstengi rafak ildirmen dientura. Ondan tuğutun balla kelin ki talubu tayına tahar yolunu biyeti ne büker kepite. İte tuğara balla hakelem var bit. Nurat naha komoy bit oyun ıskayın sütüre. Toktabıl dien alaska, tahtağa. Tüyünce sos köydüğünde 5 yıl dakika. Kisten. 9 sergini turoran turanlar. Algıs tüheran turanlar. Oyun sergi ıhak tarifte. Bu ıhak bulduğun tüyünden bir de bir masanı yanırağı sergi tümlerge. Kimde öyle bir yerde tak bir O da sürenen, onu kürünen. Evet, kürünen. O da buluk taktır. Nurut, kümüşkele diyen sürdak bağırı bit. Ondan ya, bir de pop, çorapçal ağırın kehite, sürdak çeyhine kehite. Onu ola hürriyatçılar sülde ulağın doğurdura tavarıstıra barı kümüşke heller. Doğası, beytin kini getiyer, uvayın kümüşken. Sajada ulağın üstü teyini hürriyen turu, iti bire. İkine mollanı bir heci bit. Sadana bulutunumuna naha aşı veddik eden turar. Kini ne? Bulutu sözü soyunuskayı. Beygi hürriyatçılarla taptır bütün ahan. Nuray bütün ni taptır. Dösten sonra karşısına alacağın beydirak kadda boğulalların kereybeki duran. Kendini kohan künüger ağızda kümüşke hıcı bıttıra. Onu canıttan bir kihine peyte nefes popo batın beygim anna ağıttıya tustaktır. Kendi açıcılıkı suyu tülehete, siletir tülehete, beygim birliyle korkuluruz. O siletirte bu olaca kendi soğuru doyduğa boyun ıskay buraya hok, ütüye kihi, ona nirvetsa aşılıkan nağda diyen savuyunu yıpıda. Kelim tiyak, itkini epide, kelbide, oyun ıskay tilli bide diyen. Oyun ıskay ağıt, tilli bide namına kayıt diyağa çürüşe bile tabittir bu. Mekhalı doğudur diyetiler. Aray künüs, tüyüht, ürükünü yöntiyen kelbüt. Kelbüt dağını da kemenlikten dur aldasmatak, tüyüht koska mekaylığa ağızdır. Mekaylı sürküsü olur bunlar diye. Kiren buran, onta hudur isti bitan, ıtabıl boğbut, kaydıra, ıtabıttı, kayabıttır, tüyüde tuara cahay boğla diye, cehene alıp buttan mıttır. Onta takan buran nece, uverbüt ayınızke diline diyen. Ol tüyün, doğasa, mekaylı doğurdurat, Gabriel demişiz, yapayım hep oynar. O anda tığıt bulanlar, o mastağa, tağız takı tahtan, o tüyünü boğa Yunuskaya üretin lığlılar. Sülde açıydı, kolam turbuttuğunu tuğram. Tardana bulutuğunda o Yunuskaya aktiyetim ben. Kim, mekale doğu dura, sülü sülü tuğlu tuğlu o kadar tahtı kene yetek yıldırın tarardı. İti kurduk bir hege, olus iti iti yonlar bütün, cennak patriyatlar bütün, cennak nasınanlay, interesinin kömüskabı yonlar bütün. İtugu da selimden, setimden ne gürbüt, naha nağda. Bir hege petek pütüne, bir hege lüne tugu meyten kallar batak pütüne, iti canım nullan kallıktırın serttirepte. Nurad maktallak bulukta. Bütün iki bir üst taktoğa kallı batılar. Onlar bulukka kallılar. Eti o çatağa cekada, gördüğümde bir sıllakı kihir tıl kıtaklı kemi bulur. Yunuski tildeli kemi bulur. O kıtaklı, o kıtaklı, bu da bir işinleri ben sereyevin. Tuvuy diye. O çatağı kıvbularga kistilen instruksiyaya vardı bit. O instruksiyaya tildir bit. Suuttanma kır elbidyonlar. Politiske diyalar bir idanan bana suuttanma elbidyonlar. Ölüktere, aymaktere berillek taktı. Oyunuske kendin bir betaktır. Onun oyunuske kendin bir betak bollaktına. Sokoğunu kesbitler bollaklar beylere. Yeti, iti, iti tardı hüga. Bir hücum bakatı tüyünna kalılır diyan. İtimi kayır ettin oynamadı bulu diyen. Çıkıldık. Sakın orada üşüvey tuhalak, üşüvey kınacımların budur bu üstten öğünen süreğinden öğür onu kömüşkür öğüstana diye Allah örtten var.
Olası göre kan kemlerge kümüşke bitti. Kulvura yunuşke otuzun da gısırlaka ite ele pesine kalakta bitti. Ne deputatı talırlar bu. Ol bir barı ıpı kıyı basıyla yandere parçacağına beten tura. Türakçılınız manlık hep bitti. Bugün bir komünün seviye deputatı bu barı dibit özbü deputat olmuyor diye. Onluk Nurat Asta bu bütün yunuşka yunuşka atı ve özbü kihit huğundan yuva. Tak özbü deputat olmuyor bu barı dibit diye. İti kunda karıstan. Şimdi karıstanya hanı, bir nara, bir gün hanatın şimdi konuş karıstanya hanalar nara, bir olurlar bu kadar da var, bunlar diyor, olurlar bu kadar da var, zaten bu da bu da gitti, bu da değil. Bütün kundu, ol diyor, kolu bura, ya has tokarı, bir de nikes popovuna kalbi diyor. Петр Никифорович Попов, Игнатий Слепцов, кайра Эдуард Алексеева калбы болбатак этик. Зверевка амбастан, амбастан Эдуард техника ылар. Кеге колаган сурыяр техника. Bülüyörühünden ikken ol halaska sohonu ıgıttağa takıbıtların tuhunan emeğe ahtı bar. Enne kıhın. Enne gınan ol Zverev ırıyaların Piotr Nikiforovich Eduard'ın baran ustan kelerler. Ambastan hep. Eduard'ı norot ırıyatın matıbın ihtinler bekkihetten bötür bolar. Diyen itinlik emeğe ahtılar bağlar. Onunla Katerina Ivanovna. Olon kohut bıhtından Piotr Nikiforovich bütünlüğü manlık emeğe huriyan kirer. Ol kentten Ekaterina Ivanova'dan soyuz çilene bu olar. Suriyatı Oyunskay. Aha. Amma meyakına. Ol oyun. Acaka kohuğuna meyakın. Ehü. Nuca. Nuca. Ehü. Aha. Onu ol huriyan kirer. Onu ton emeğe kasta olon konunluk huriyan kallar bıta bar. Onu to ölüyenin neger ol... Меха агалан пекарский тулжыттарын белекте абыта ондон аха чүгөндүк сурубут тылабарыты эн агагандан ол тайгындык толок бир остолга аха бир коско олорон аха чугастык билсибит жоном кыгыгар тохмет эгиттен таксыгы дуден тохара бар дуден агалан бир битете тогон эки лакып белекте абыта Sorunum olan nokta Piotr Nikiforovich ha doğurdular bit onda sorunum olan saha folklora denkin getine mi Piotr Nikiforovich bastan belaqta bit ol kentten sorunum olan mi hami ol dikin kinigeni emi belaqta bit aha toğun iki hıllaqqa Sovet Yakutiya den qagatın tutan biya kelbit onda meni yeber kepsir bolla di bu da tahardılar di o di yören kötü na dolgu bit de onda yörütün illesti bit ha betin Keten hıccar kihi diyen. Bartın demeyin üyem tuharı ketillerdi. Onunla psikolog yeter, onluk tağını kalbı dedi. Nol kınaman kendini kör dökkatı beytin, ha körünler ebit dedi. Körünler ebit dedi, onunla aha barıta cinnak, tığa süge bol batak kini tek kifirga tuvorogu bukuyan baran. Honluk siretik betin dorobiyatın daha körünler kihi ebitete ol. Etinde to ol hindağın etikçe ulaşan kıharıyını ıllar eti uçça ulaşan kete bilge hırıttar. Bu kayıktık da tağısta atıqtarına kesin taskına tühör onta bu manna üyetin tuhar. Onu tuğuk parologun bütün üyetin kenetten bu can ıllahtır. Ol kınan baran de kenehim bir Хурия хаджар архива дибинден Пётр Никифорович ол фольклорыры каспы болбатак гражданская хеди хаганагы хака чулууларын эме хуриян калбытан хуриюта ден бы кайык статья болбатак ол нага калын калын статья Пётр Никифорович тогынан бу кепсети олак улутчу кепсети барла ванна маннык сака норотун тугар Saka literatürünün tohugar, ulakan podivik orbut, karsovak, korsun bugün orbut kihe, dostoynaydık, ata tanıktak. Vanna kine bu manlık, kini getin kenitten bihige, kine üdelerin kıbıtan, vanna bu bugünü kurduk bihe, kepseti bitin kıbıtan, vanna kine tohunan işe, Eter tınar kahta kemere bar bollağına onu olor üyelerin munyan bihege kos olok ettek sinyak üsügey kinigeni kerestibil bıhıdınan kallar ektak. Akademiciskay tahım nak uçun aydar emiye beylerin tolu kuran bu kümüs kespittire. Kim komitiyat köyleli abit? Arfo Petrosyan ondan Bu ihin dağını kine allarıyan institut mirovoy literatürü köhen kine
kurduk jonnorgo bihi anan ulak bar itiler atların bartın sergeste he sakalar da bollun iti atanı muktar da bollun haqa kırjığın kömüske bit jonnor ulak tahariq tustaq bit bihi yugor alexiyev ületiger iti jonnor buka bar ballar onan ol jonnoru serge tururan bu Piotr Nikiforovich atın bir atta tektus takpıt, onunla üyeti tektus takpıt diyene tebin. Norot beytin kümüskener uluk çalıkay kolubura boğlar bu. Onunla ol jonga sığan birge kümüskener kak takpıtın. Umuk bıhtınan birge çegen ödeğine alak boğlar bıtın. Birger geter. Piotr Nikiforovich doğuhun iki hılakka Kineler, onu lör diri. Oluk sebeske bulası ıhlı bütün kendine. Kini iki oluk nadi batırgan sen bir kini ketene öller. Uru sistema kıgıbı sistema tabarata ıhlı bütün kendine hem bir kini ketene öller. Bu manlıkka kini tiyerder diyen kıtanak bol battı. Uru kapıhın bastan oyunu sıkay altı onu gar bilimlerdi. Bıhlanak bıraksılardan diyen. Onunla şirbe bir sığlığı bu hakkı rettik. Oltu kara bir şartı rettik. Bu tehegin nitağı oğana sığlığa hürriyen. Tuttar bütün bu iki tıhınca yüz sığlığa bir tehili diyen. Oğuranda. İtinlik cömmüt ağıttırın üyetiti. Onunla Arfo Petrasyan kurduk. Onunla Moskova Ulağan Uçonaydırın kurduk. Ulağan suya açır kıtırı kımış kespittere. Kendiki Mikhail Koptak. Bu kıbarı kımış kespittere. Suya açı soyuğun halaya açılara. Olaq barıların bir hayatı yapıtınladı. Bir bulgıdarınay. Nurat balık pıtınladı. Ütüyünü öldür. Nurat balık pıtınladı. Piotr Nikiforovich Popov tuğunan büyüğün kapsetti bit. Onunla takini Oyunskay'a anan kohan soruyordu. Onunla da otu tüet sıllağa. Oyunskay ayar ületin 17'te hılıgar. Anam mıt beçerge ağıqtağ ebit. Tıl berbetlerden baran kohugar hıppı tolkınan baran ol kohanı Ilan Oyunskay könler bütün onunan sıllar aspıtların kennitten Oyunskay rastamıtın kennitten biddekin yaqa tekser onnan dolguyu bir tügene bol bu puluqtaq onna te toğvan itki hıllaqa kene bu ortada iduttan bar bütan bu kene gəçü baya axtı bar Vasili Lıtkin denki kepsep bitter itinne bolusakka olur onlar ıskamayka gade Oyunskay ehil übüleye süyhün tuolar tibik kihi demin Tiyerim bollar jallaq taki bolu meteden Piotr Nikiforovich ebit ebit alkınan bol übülege kini tibetaga 92 hılla xabar bita hitinnik jonnor ötinnik qorsun sanalara qorsun bu hıllara bi noru putugor örü attana turdun onu umnullu batın de bu kepsetin kini xa anatı bit onan gündü körəçilər hege tə bugün emi elbek pagayı hağanı bilbip boluq taqıt Hağanı istibip boluq taqıt, bağır kimere Piotr Nikiforovich bilbite bolu, iskiter kadar hıkkımut boluq taqıt. Ondan çe bu birini tümüktübüt, angıskı birige körsüyok kadılı.